Sabi ko ba ito? Bakoko. Oh. Wait lang. Ayun na. Nadala yung rod mo. Uy! Alaki! Hala! Good job, may pang-ihaw. First catch. First catch. Fish Good job, on. fish on. Gagi. Happy. Pandalwa. Happy. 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 Ito na kami dito eh. Happy. Laki oh. Na. Japao. Ah, Oh, diba? size 9, 12? 45 to po eh. Size 45. Yan talaga, nilunok niya. Wow. Wala nang pain pala to yun. Oh, yan na. Sakto, pagbato ko, bigla hinila eh. Oo. Oh, ito. Ito yung... Aywa. Lagyan mo tubig ha, lagyan mo tubig. Ano na? Tubig na ice eh. Sagdan. Hindi, para mabuhay. Humarurot. Hugasan muna. Humarurot. Tama na, baka naman. Baka pumigla. Ay ni. Ala, takip. Another. Sunod tayo na eh. Fish on! Ah, putang hina, lumalaban. Maliit dito. Eh, kaya, muntik na nga nadala yung rod, maliit-liit pa rin. Yabang talaga nito. Oh. Hey, awon mo na, sige na, ayaw mo na yung lane ko. Baka mawala. Kaya nga eh. Agoy, makuko din. Makensab. Sige. Sige. Malaki! Ala! Malaki! Kasing laki nun kanina. Inihaw. Laki na. Wow. Ala. Parang baboy. Ay, pag-anak daw.